ngiyekela stress ngikhuluma from ukusuka enhliziyweni nami ngixolisa ngamandla ngenhliziyo nangomoya ngakho konke ngakho inhliziyo yami ibuhlungu ngoba bengingafuni uma athole sona. Khuluma man. Ngiyakhuluma ngithi ngiyaxolisa baphatha stress ekhaya. Ngiyaxolisa nokuthi ngingabi mngane abafuna ngibe nguye. Ngiyaxolisa nokuthi ngikhethe ukama ngayolala emsanyeni. Ngiyaxolisa ukuthi mama angabi nenjabulo ngami. Ngixolisa ngakho konke okumbi engikwenzileko ukusuka enhliziyweni nami ngiyazisola kusingendlela uma ngifuna athole ngayo lena. Uyokukhanyela kwenu yokupheka. Wenu ngiyaqolisa ngixolisa khulukhulu ngiyaqolisa. Ngitsho kwenu yokupheka uyokukhanyela na? Ngiyokupheka ngiyoklina ngaze ngikorobha amabota ngiyaqolisa. Amabota? Ngiyaqolisa. Okay, awungitshela. Ezinye okangaka. Manje ngoba jamani kancane. Lalela Keni. Njengoba ungayi esikolweni. Lalela, angitsho bongayi esikolweni. Isikolo asasifuni. Ngesifuna isikolo. Uthoma usifuna nini? From kusasa lokho kusayo ngiyaya. Ufunde from grade 1 up to grade 12. Yini into yenza ukuthi ungasafuni ukuqhubekela phambili uqede imfundo zakho? Umama wakho ngoba uyakuthwenya. No, ngifila ngathi unedemon. No, angina demon. Mental breakdown. Mental breakdown. So then how do you solve this matter, mental breakdown? uyisolva njani mental breakdown? Mental breakdown uyisolva ngokuthi ngingabugodla izinto ngenhliziyo nami, ngisifundisa ukucola nangabe kunento ngiphethe kumbi, umama ngimazise ngingamane ngizithathela ama decision. Ukhuluma. Awusesesenzani njani? Naka amadoda, naka amajaha, naka bethu makho wena. Ubaba ngambetha. Wathi wathi phumela ngaphandle sibethane mina ngikusaraza ngakubetha. Amagama njani umndeni yakho ukwathi impahla zakho mntazana. Asilo kuzeni. Ungasabuya la. Nazi impahla zakho. Upisokane lisokane lizokulayela umkakhe phela. Sikaze ukukhama ngakalala. Ngeze. Walayele hey chocho ngicela ngiba uyabona ningafuni ukuthi sicabane ngithi. Sicabane nabo bantu bafisa ngoba besikhuluma. Yes, mara ngithi ukuthi sibawumsana lo Then sibawumsana ukwenza njani ngoba sikhulumile. Asikhulumi ngomsana. Bathi usafuna inkinga. Bese aqabana. Semberegweni. Break me. Akuza ngapha bra. Hey, amateka asiya kutsala phansi lawo kutsala phansi xolisa kubazali laba ubabonela umntwana asi xolisa kubazali bomntwana lo umonileko ongasafuni ukuthi esikolweni xolisa mama khulumela phezulu mana sikuzwa Kesibakhe amadimoni balokuthola mama amadimoni hayi pastor ukuthi bebe dasimbethi tenten beregwe ukubetha Tinumbere into esifana nalezi. Sine case number from Mrulo, mochiso from Mrulo. Sisabuzwa Mrulo. Before simthatha ukuthi sikhambise police station ayi kwamhlanga sibatshe ukuthi Mrulo wenze so. Nangu Mrulo bafundisi bafuna. Mama case number lo sesena. Ukuthi besikafuna ukuthi sisebenzise police station. Sorry. Sibuse police station what? Awuphatha ke mfo. Asimbethi sethalo, asimbethi lo ngisho. Ngifuna yazi mina sometimes into ayikho into yokuthi ithola ukuthi ngikhulume nabanye bakhulume ngiba ukuthi ngithule emthanda ngiba uxolise phezulu komntwana lo angitsho umoni nangu khulumela phezulu kharo hayi ngoba nawo banayo ukhulumela phezulu ngiyaxolisa nami khuluma ngixolisa ngingazi ukuthi qala indungu ngimothela ikusasa umuntu nona phezulu nama nyambophisa namthatha nombhalele akuthi nimbeke amagama akho yamthemela nethi siba nethi kancane nje kuphela siyabawa asiye khuluma mfo disciplinary camp. Yes, mina umntwana lena umntwana lo. Ukhuluma so phambi kwabena ukazi ukuthi uyakhamba yenza kakhulu kakhulu. Ukazi ukuthi uyakhamba yenza asafungile Polisa tu na bokhorotma nani ya polisa nani ngaze ngithwenye ngami lalela boy amadoda lezokudila ngawe na ungakhe wa cross line
azokudila nawe nakamajaha Okay. Angisingikhambi ngedwa manje and mangakhe waphazama wenza into ephuma endleleni baphezulu kwakho bakithatha imphethe zakho wakhe wa cross line or wathi mthambeni ungifunela amajaha uzongena kwami uyangihlasela wenza napa akunanto abanganayo yaphi ngapha umntwaneni wamlandela lo mntwana lo ngapha bese kwenzakala yena bokufanele athi nedlaka ngambona lo wenu walandela lo eze kwama ngiripotele hey wena umanthabiso njengoba sifikile kodwa sifunana namrazana bese mfakile lapha njengoba kumnyama begodi sithwile bonyana eqinini kwelanga mase lesikufuna sizokufuna size sikuthole njengoba nimbona sibuyile bese impublishile sisachubekela phambili sisaya ngale kwenye indawo khale komhlanga ebezikazi la khona siyokudila ngeissue efana njengale isichama sethu si-identical force kwesiqiniseko sokuthi siyamthatha simisa yazi ichati sinzo mama wena still bongakavumi ukuthi uyangikhola njani namhlanje ngisatsho uyaziza inkulumo zakho isisinethinjani ukuthi ngingathanda ukuhlala ekhaya Lindo yazi mina unendelelo phezulu kwami angifuna mina ngihloniphe wena ngininja ngizohlonipha wena lalela ngixoxele ngizala ngihlala phansi nawe ngixoxe isifuna ubona umthembisa ukunokungiloya musi kusangifike lapho kungesizathu esithini ngoko sifike njani unogogo kusangifike isizathu esinjalo ngifikiswe yindaba ayisibehavior yakho asinawe sinama-differences amaningi Lindo yabona njenganje impilo yakho ayisebenza ezandleni zakho ayisebenza ezandleni zakho amadoda la azokudila ngawe right to wire sasa lesikole linelihle lisale etateni lenzekhela beliphumile ulidobho luyisele ube ngulihlo linye kahle Lindo impilo yakho yaqale msamadoda la aqale aqala amadoda la hey qala ngapha mina ngifuna qala amadoda la mina ngifuna baba uyanginawo uzongithuda la uzabe ungidukisa uchinyoko wakhetha umsana angisho injabulo yakho isemsaneni ipasa lakho rarekile kwamhlanga ngibuya ipasa lakho ungabethi amakhemera eveza ubethe ipasa rarekile kwamhlanga wena sebesaneni awukhetha isikole ukhetha umsana yazi ngiphenduka isidlayela basitenda imali ngayokufuna ipasa lakhe kwamhlanga bathi akhonakali ngiyamtholaphi angimazi ukuthi mde ngimzumephi ukhetha umsana nilo angimazi ukuthi mde ngimfunephi nomhlaba ungakho kunempilo yakho awuphatha umsana lo nakho usilungisile ukuyokutela mara tala wena ungangenzeliko Lino ufika njani mina nayo impilo yami nayo iphekile siphinde sihlangane sasa uvumutha esikoleni mina isifiso sami bekungileso wangani wabaleka njengoba ajwayele ubaleka and uyabona ukuthi ufuna simthole wabaleka nimfuna niyamkelela mina nesiyahluka impilo ukuthi ngithatha for kuda uhlale ehlathini ayoba inyamazana ngoba ngilempilo ayifuna ngamanye amagama nje uthi ukuthi simthole ngithi nje ngiba kumrabhelela athole ichance ukuthi siyokurabhela isifazo mama wayivumela no nalo kusasa sibuye sibona yabona nje okay siyabona yokuthi bathi siyamlisa ayasiboni vele sicaba kumthatha ngiyalithatha sikana mthatha yokuthi bathi siyamzwela okay abamdono asidonothi bona akekho busy mntama sokufonela sokuya kuyo mara yevidiyo kona abathi yabona ukuthi mntwana wenza kade nabantu ngakho nangu simtholile imbantu kasezinengangangani sewudobheni umsana le akunanto engekho kaifani ngezo sikolo ma-private ufakile komsana loyo okay thina-ke into esizoyenza nje into yokuthi bathi siyamlisa mama kusasa wavuka anga esikoleni sokwenzani yazi ngiba ukuthi nenzeni mina yabona yesangolini ufike njani kimi
mama phela wena so thina sifuna ukukhamba Lalela sithanga nje ubethela ngonsayisala nikhuluma sizayikhuluma yesa mina into engingamrabelela yona nje limhlala phansi ukuvusa ishoko wena mfundi hayi mama ungabe njalo yazi nje ngiyacela ukuthi ukaphela kulula isikhathi eside kuliminceke mara ayuthi ngikhuluma ngoba njani uso umama yabona nakade ngiyiphisha lipolisi njengomzali into angashoyi ngenza ukuthi sahamba malanga sometimes sifuna ukuchecka unobangela ukuthi agcina aphile empilweni mara nawe mama wabiza ishamba mara uso wena sona wakhula wanga wakho umuntu mntana ngakasibuwe Sweetheart, what do you mean? Umama nakakhuluma nami angithi ukuthi ngifuna ngihloniphe ngoba khona kani ngimi umntwana ngifuna into engicothe ekhaya ukuthi umama ukhuluma ngathi mina nginayo imizwa ukhuluma kabuhlungu like ukhuluma like rough kabuhlungu lokho ukuthi nami ngibona ngathi yazini nangiyokuphuma ngestrategy ngcono ngengimuzwa khuluma ngigaleleni and umama wakhe wahlala naye phansi wamtshela mama ngento lomphendula ngakho yazi yangena nakumamfundisi wesondweni yangena nakumamfundisi yazi yangena nakumamfundisi umamhlophe ngiyakuthandisa nje umuntu lelo ngizizwa ikhaya tshona mama